Аслӑ типӗ православи тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. 40 кун пыракан чи ҫирӗп типӗ тапхӑрӗ хыҫҫӑн чи аслӑ уяв ҫитет – Мӑнкун. Иисус Христос пушхирте 40 кун типӗ тытнӑ. Ҫак пулӑма асӑнса православи тӗнне ӗненекенсем те апатран тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче чиркӗве килсе кӗлӗ туни ҫылӑхсене каҫарма пулӑшать, чуна та лӑплантарать. И любославного животу. Кӑҫал Аслӑ типӗ нарӑсӑн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Ҫак вӑхӑтра хирӗҫсе кайнӑ ҫынсемпе тата Турӑпа туслашма, хӑвна ӑнланма тӑрӑшмалла. Пӗр-пӗринпе вӑрҫӑнма усал сӑмах калама юрамасть, чунпа таса пулма тӑрӑшмалла. Турӑ умӗнче ыйтман, хатӗрленмелле, а мӗнле ответ памалла Турӑ умӗнче? Ҫавӑнпа эпир вӑй ҫынтан тӑрӑшатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Господи, Турӑ пулӑштӑр, и мана та ҫавӑн пекех ӳкӗнсе ҫӳлти патшалӑха кӗме. Типӗ вӑхӑтӗнче чуна кӑна мар, паллах, ӳт-пӗве, кӗлеткене те тасатмалла. Аш-какай, сӗт тата ҫӑмарта ҫиме юрамасть. Ку вӑл пач апат ҫиме юраманнине пӗлтермест ӗнтӗ. Калӑпӑр, ачасене, чирлӗ ҫынсене типӗ вӑхӑтӗнче те ҫителӗклӗ апатланма сӗнеҫҫӗ. Спортсменсен те выҫӑлла спортзала кайма юрамасть. Пулас амӑшӗсен те апата тиркесе тӑмалла мар. Паллах, кашнинех хӑйӗн мӗн чул ҫимеллине пӗлмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Филатова, Олег Якимов.